Sini Tiprasarok no kunu sali ni tongmani haino hai kok sanani bagai ma phayo nadi Tiprasarok jodi no thinango kahamung nani thinango jodi no Tiprasarok Yoksamung manui tongoi thanani hingkhe Tipraland eba Greater Tipraland separate state je sakai no nangsugo jodi obo manya hingkhe Tiprasarok ni bagai je sukpano solution tubudi thinango Tiprasarok haino hai wanjairok ni tolao wanjairok bai kadului haino satok pitok khlaiui tonijaknai oni bagai wansugui nadi chini Tiprasarok tabuk phano baksa Tiprasarok bujiya separate state tamni bagai nang eba Tipraland Greater Tipraland tamni bagai nang tabuk phano chini borok bujiya tai tabuk chini je baksa leaders baksa neta tongnai rok bo belai kheno butuwa gja borok bo chini borok no obono bujirinani bagui chesta naya borok bo chesta naya borok bo baksa chini borok no support manui tongnani bagui baksa borok rok tamo khlai tongkhe bujina siraya chini borok no Greater Tipraland tamo eba Tipraland tamni bagui nang obono bujina siringya jara je neta humjaknai rok je agi rogo Greater Tipraland sanui tongnai rok borok tabu eba Tipraland sanui tongnai rok borok montri wngkha MLA wngkha phiaba aboni yagulo wngkha borok obono tui kok se sayangui thango khorang se ti sayangui thango so aboni bagui no naji chini Tiprasarok belai kheno bujithai je Tiprasarok jodi no Yoksamung manui tongnani hingkhe jeng Tipraland Greater Tipraland abo separate state je sakepano nango Greater Tipraland phanungtung Tipraland phanungtung je sakepano separate state nango Tiprasarok obono kaham ke wansugui hingkhe tabu chini borok wansugui mano je separate state wngkha hingkhe Tiprasarok bahaikhe obono chaloknai bahaikhe obono cholirinai hinui kwbangma borok wansugui tongui mano je tamnikhe cholinani obo tui lama kwbangma no tongo jodi no separate state wng thangkha Tiprasarok ni social sorkar wngui thangkha Tiprasarok social je administration no power wngui thangkha hingkhe abo haino automatic thik wngui thangnai tamni hingkhe nadi Tripura autonomous district council ni bisingo ADC area ni bisingo se chini je Tripura ni besirbak manui rok manthokmani nomdi je zoom cultivation wngthong je agriculture ni jekunu field wngthong tei rubber production wngthong bamboo production wngthong jekunu autonomous district council ni bisingo se besirbak bango tei kaisa hingkhe separate state khlaikha hingkhe 68% land Tiprasarok ni bagui abo wngoi thangnai separate state wngoi thangnai 60 Tripura ni bisingo 68% land omo haita hingkhe omono wansuktai belai kheno obo jodi wngya hingkhe jeng chini Tiprasarok kunu dino phano Yoksamung manui maya takhoro oni bagui no tabuk je demand khai tongmani tabuk je chini Tiprasani leaders rok kwbangma illegal immigrants rok no rwkhlainani bagui chesta nai tongo kaham kok tei kwbangma chini Tiprasarok ni bagui solution tubuna nai tongo tei Tiprasa accord rok ni bagui jeng kwbangma solution naituklaiui tongo oborok bebak no kaham kok haifano jeng kaisa kok chini bokrogo wansuktai chini jeng belai kheno naisigui kaisamui wansugui naitai o bebak sujug subidar manmani yagulo phano se chini Tiprasarok soi serai khe Yoksamung manui manja aboni bagui no obo belai kheno wansuktai so chini Tiprasa neta rok no bo ang kaisa kok sanani musungo jodi no nung separate state manui mankha hingkhe nung wanjairok ni tolao bongni jutani yakrani hadlui chawi neta khai tongna nangya bongni tolao bombui nung Tiprasa social khlaiui nung neta khlaiui Tiprasarok ni bisingo bo neta wngui tongmano tei power of phaiui nung administration power naharui Tiprasarok ni hamkrai ni bagui samung khlaimano tabuk chini Tiprasa neta rok kwbangma montri tongphano minister wngphano jotono wansani yakrai tolani hadlui o bombui ma tongo jotono borok bai kadului thwngui ma tongo abo chwngno sana nangya phungnabo nangya chwng bebak chini public borok bo bujijak jodi no Tiprasa khoroksa suk MLA wngthangkha montri wngthangkha hingkhe borok ayango thangui bongni wanjui neta rok ni tolao bombui ma tongo tokma haikhe bombui ma tongo borok kunu kok se sarakya kunu kok se pungrakya bono MP phano swnam hodi bono chief minister ponche swnam de hai bo kuno sarakla chini Tiprasa neta rok chini Tiprasa monti rok amo haikhe borok sob somoi no wansarok borok no tolao suklugui tongo so abono jepuru separate state wngbo afuru neta rok bo o wanjui rok ni tola omo haikhe kadului tonijakmani hadlai haikhe kadului tonijakmani yakni yoksawui manai hingkhe tamni bagui norok separate state hamjakya ba tamni bagui neta kising neta no kok phelaiui kok banglaiui podre podonglaiui bodol khaklaiui alada alada wnglaio tongba
Kebangma netarok tabu kagi Tipraland sani tonga montiring male wansorong ni buskangole mung sapunglak dia sima hayungi tangkan hadi. So asake kun panci sarak liya je Tipraland ni bagi te gerata Tipraland ni bagi kunci sarak liya. Wanjirong ni buskango hengke. So omo hayungi tong baik sini Tiprasarok. Buskak se omo balai kano kirima sisa sini Tiprasarok ni bagi Tiprasan netarok omo hayungi tangmani. Hamani bagi no separate state khagi ma yaw ko ya Tipraland, Greater Tipraland, bebak no constitution ni mote article number 2 te article number 3 pori nai kan ka serai o jago chung nugui mano je Indian ni constitution ni mote Greater Tipraland eba Tipraland je skapono khagi nai mano but o je khagi nana musung nai borok Tiprasarok borok jotono unity thansa khlai demand ma khlainai phiaba chini netara gorok kubang ma jaga no kebengi dong obosai chini Tiprasarok bisin Tiprasa kising Tiprasa kebeng lai dong omo chini